Say Margaret say me I can call your name for you. With the tight schedule I get am. Me and Margaret na fair. Me and Margaret we meet up for outside. Me I no dey ever call down my phone. I dey call that girl phone. Na person, na my person. Talk now say I wan talk something. I go keep talk na for you. You say you know say when I get my confidential thing dem, I dey can't communicate am na for you. I no fit go shidon with Margaret and then dey call your name. You my person. Margaret na person wey me and you dey shidon. We go dey meet, we partner dey meet. Because when I see you so, thing dey happen for my heart and e vex. Yes, because I get plenty thing against that particular girl. So that one wey you talk na lie, mami. I swear to God, me I no fit also call your name with that woman. Never. E no fit happen for the lifetime. Yes. So e just wan cause you small confusion. I say, e dey wan talk for you say Kongosa na speech. Kongosa na speech. E don run na come meet up you dey talk all the lie there. You know thing wey e talk. E tell you the thing wey e talk for here. About your master. Say boss boss draw so your master dey wear am go sleep for Katie e place. Eh? Say na Katie dey buy e draws. Na e dey buy for your master. Say for your house sef for chop, your man no dey provide. For groundnut oil, dem measure na with syringe for you for chop for house. Kind kind talk the way e talk. Na so I no wan get into some kind nitty gritty for thing the way e talk, because me I dey avoid problem between una. Yeah, but e talk a lot of things. E talk a lot of things. This woman dey so e like for share talk, e like for give information. I just talk say no, I no wan get into a lot of things. Like, if I tell you thing the way e talk about you, you go shidon so you go pass you, you fit commit suicide. Yeah, you fit meet up so you put it something for e chop. So I no just want am say una get problem, but e talk a lot. I no wan talk the thing the way e even talk about you say sef. Say e dey like say you wan get small affair with Joe. Mami, I know. I just talk say no. I no wan even get down for that matter. Yes, yes. He say Joe dey call you all time. But mami, no, no, no. Just leave am. I no go wan get into. I no wan get too deep. Just leave am. When we meet up, go talk. Okay. Say I call your name. Your name na wetin dem dey call am. So I go get thing for talk about you, I no talk. You think you number how many for inside bag rice? Well, I go get something for talk about you, I no talk. You get a two head, you get two horn. Mami, I talk, I get other thing I wan talk, and I say you no even be for my face. You no even be for my face. Crazy woman. Something dey worry you. Something dey call me. You no call their name. You no call their name na wetin dem no fit call am. Your name na wetin? You be who wey dem no fit call your name? Nonsense. He no tell you all. Come and finish am for you. Tell me we meet up carry fool. We meet up for there. I tell you. You fit do wetin? I show you black and white. Nonsense. Useless woman. So you tell me about Kongosa. See me something. So I get thing for talk about you no talk. No be button me. No be button me secret. Nonsense.